Urutoki ku mukoresha asesagura ubutungo bw'ishyirahamwe, nibyo, hari aho umukozi aca aba mu mborero, ariko burya abakozi biyumviriye uwo mukoresha asesaguye byo muri iryo shyirahamwe, bigira ingaruka mbi kurinde ni ku bakozi, kuko bitembagaye niwe agenda ubwa mbere. Uwo mwimbu aho gusabikanywa neza ugiye mu mufuko w'umuntu umwe ushaka kononekara, n'ubundi niwe adashobora gutera imbere. Bibaza rero yuko ata mukozi n'umwe yoreka kuduma urutoki kuri abo bose bariko barasesagura amatungo mu mashirahamwe, kuko bisubiza inyuma igihugu, bigasubiza inyuma n'umukozi uwo ari we wese. Rero abakozi bose nibaza yuko umugambi bazowitaba, na cane cane burya twahora tuvuga kumbura abo tubabarira ntibavyumve, kubura ari umukuru w'igihugu yavyemeye ati ni mu badome k'urutoki. Nisabaza yuko abakozi bazorushiriza kubikora. Hagati y'abakozi n'abakoresha, bazi ko leta n'umukoresha hama hari ibibazo, ariko ineza ni uko ibibazo bibonetse abantu baja hamwe bakavyiga, bakabitorera inyishu irama. Rero nibyo, murazi yuko ari ubukene, murazi yuko umukozi yama asaba akarusho. Murebe imigenderanire myiza, kuko turavugana, turabura, tukavugana, turavugana, ntitubakire gutyo. Nkibaza yuko inyishu nziza ibereye itorwa biciye mu biganiro. Ibyo twifuza kandi icyo tugomba ku bwacu ni uburenganzira bw'umukozi uwo ari we wese kugira agira ati: "Amafaranga mpembwa ndakoresha iki canke kiriya", ari gutanga interano ku masendika, ari kuriha ivyo ndafise muri banki n'ahandi. Ivyo ni uburenganzira bw'umukozi uwo ari we wese. Rero nta muntu yomubuza kugira akoreshe umushahara wiwe uko avyiyumvira. Rero twebwe turibaza yuko iyo ngingo yafashwe, kumbure bafatiye ku ngingo y'abakozi baba baridoze, baba bakatwa amasendika menshi, nabyo birashoboka. Ubwo rero nibaza yuko tuzoganira, tutorera inyishu, na cane cane ko dufise urwego duhuriramwo rujejwe ibiganiro mu kazi, kandi rusanzwe ruhurikiyemwo nyabutatu: abaserukira leta, abaserukira abakoresha, abaserukira abakozi. Ni vyiza rwose yuko leta yumviriye kugira umugambi yuko igihugu cacu naco cova mu bukene kikaja mu bihugu biriko biratera imbere. Burya umuntu adafise iyo agomba gushika nta nahashika. Rero ico tuzokora abakozi, tuzokwifata iya mbere twitabire leta n'uwo mugambi, kuko burya bizova mu maboko yacu, nitwe tuzobikora, ntibizokorwa nazo bavuye hanze. Rero abakozi tuzoshigikira, kuko igihugu biteye imbere nitwe dutera imbere ubwa mbere. Urumva rero turawushigikiye rwose. Mugabo rero twasaba yuko ntibigume mu mpapuro, bavyumvire, mugabo tubishire mu ngiro, twese dufatiranye kandi bizoshoboka.